Inamayan kang 63 anyos na debotong si Fe Sabas kang Camarines Sur ang pagpasiring sa Naga City Metropolitan Cathedral para mag-atindir kang Peña Francia Pluvial Procession kang nakaaging Sabado, Setyembre 16. Taong 2010 kan magkahelang si Lola Fe asin maoperan sa Apdo. Nagtutubod siya nang sa iyang hirarom na debosyon kay Inang Peña Francia ang nagparay asin nagbalik kang sa iyang kusog. Magpun ka ito, mas nagrarom ang sa iyang pagtubod. Asin taon-taon na siyang nagpapartisipar sa kapiyastahan ni Our Lady of Peña Francia. Nakalibre ako kan pagka-opera sa ko. Ito lang ang pinanata ko. Makalibre ako sa kagadanan inopera ako sa Apdo. Sa palibot kang Naga City Metropolitan Cathedral, nakataltag man ang personalis kang LTO, Highway Patrol Group, asin Traffic Enforcement Unit kang Naga City Police Office na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Gary Magenta ngani magmaner kang trapiko. Amay sa pagkaaga pa sana kaya, dagsaan ang mga deboto sa palibot kang simbahan. Nag-start na po kami ng road closure and road clearing sa dadaanan ng Pluvial Procession kasi nakita namin nung last traslasyon, medyo effective kasi alas 8 na road closure na kami. So ngayon, as early as 9, close na po lahat ang maging kalsada sa main thoroughfares ng Naga City, yung dadaanan ng prosesyon. Alas 12 ning ugto, masrisa naman ang pagruso ng mga deboto sa Naga River sa Barangay Tabuco, kung sa inakaangkuray ang pagoda na paglulunadan kay Inang Peña Francia asin ni El Divino Rostro para sa gigibuhong pluvial procession. Maigot man na nagbantay sa lugar ang personalis kang Puwersas Armadas, siring kang PNP, Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, asin BFP, presente man ang MDRRMO, asin man iba-ibang ahensyas de gobyerno. Alas 4:15 ning hapon, kan makaabot na sa Danlugan asin maisakay na sa pagoda ang imahe ni El Divino Rostro. Makalis ang 37 minutos, kan maisakay na ang imahe ni Inang Peña Francia sa kadagos pinuunan ang pluvial procession. Mismong si Regional Director Police Brigadier General Wistremundo Ubingke kan PNP Bicol ang nag-iba man sa prosesyon. Tanong mo sa akin kanina if this is my first time. Yes, this is my first time to witness the activity. In my 35 years in the service, this is my first time na ma-assign dito sa Bicol at first time ako na makawitness dito sa parade from the start up to the finish. So, ramdam namin, I myself in particular, ramdam ko yung being a Catholic devotee, ika nga, Sagrado Katoliko ako, so ramdam ko yung essence at saka yung effect ng piyestahan na ito sa mga sangkatauhan. Alas 5:33 ning hapon, kang dagos nang makaabot ang pagoda sa daungan sa Barangay Balatas, asin dinerecho na ang duwang imahen sa simbahan kan Basilica Minore, asin nagsilibrar ning banal na misa. Si Tatay Roger San Jose, ansaro sa mga boyadores kang pagoda. Dekada niya na daining panata, inimanda ang sayang paagi ning pasasalamat sa mga biyaya na pigtataw ni Inang Peña Francia sa iya, asin sa iyang pamilya. So digdi sa grupo kami manggiraray. Sana magdanay pa ni, maglawig pa habang kami nabubuhay. Habang tinawang kami ning kusog, kan sa mo'y mahal na ina. Napagpadagos sa muyang tinao sa muyang pagkakataon na padagos kang pag-serve sa iya. Mientras tanto, sa datos kang lokal na gobyerno kang Naga City, pigkakarkulo nga abuton sa 1.3 million ang crowd estimate na nakisumaro sa ginibong translasyon asin pluvial procession. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.